Suara dengkuran saat tidur dianggap mengganggu bagi sebagian besar orang. Oleh karena itu, kebanyakan orang yang sering mendengkur alias ngorok saat tidur kurang percaya diri ketika harus menginap bersama orang lain. Perlu Tribuners ketahui, mendengkur atau ngorok terjadi karena udara mengalir melalui tenggorokan saat bernapas dalam tidur. Akibatnya, jaringan di tenggorokan menjadi rileks dan bergetar sehingga timbullah suara dengkuran alias ngorok. Meski terdengar sepele, padahal mendengkur bisa menjadi salah satu ciri seseorang mengidap penyakit serius loh. Misalnya obstruktif sleep apnea, obesitas, kurang tidur sampai adanya masalah pada struktur hidung, mulut, atau tenggorokan. Hal yang dapat dilakukan untuk menghilangkan kebiasaan mendengkur diantaranya adalah dengan mengubah posisi tidur. Pastikan posisi kepala mengangkat dengan menggunakan bantal setidaknya sampai 10 cm. Hal ini bertujuan untuk memudahkan pernapasan dan mendorong lidah juga rahang untuk bergerak maju. Bahkan kini ada bantal yang dirancang khusus untuk mencegah seseorang mendengkur. Tidur dengan posisi miring juga bisa membantu mencegah dengkuran. Hindari tidur dengan posisi telentang. Seseorang juga bisa mendengkur saat tidur karena mengalami hidung tersumbat. Jika kondisinya seperti itu, bersihkan saluran hidung dengan larutan garam sebelum tidur. Jika kamu perokok dan ingin menghilangkan kebiasaan mendengkur, maka sebaiknya kamu berhenti merokok. Itu karena merokok mengiritasi selaput di hidung dan tenggorokan yang dapat menyumbat saluran udara dan menyebabkan dengkuran. Makanan yang dikonsumsi dapat membuat seseorang mendengkur, termasuk mengonsumsi alkohol dan obat-obatan seperti pil tidur dan penenang. Itu karena hal tersebut dapat mengendurkan otot di tenggorokan sehingga mengganggu pernapasan. Nah, Tribuners, itulah beberapa cara yang bisa kalian coba untuk menghilangkan kebiasaan mendengkur. Selamat mencoba!